Isch da! Es isch de Max! I love carrots. Wisst ihr, was das Lässigste ist am Video machen? Jedes Mal, wenn ich hier filme, kann ich Pause machen. Wie nachdem ich da den Baum da mit dem Marc zusammen von dort nach da gerugelt habe, ist eine Pause nötig. Ausser du heisst Marc, du bist eine Maschine und machst gerade weiter. Yes! Hanna, schau mal, noch besser als Stegen, ein schön flacher Weg. Unter anderem für dich. Und das nenne ich Hannas Weg. Das ist Hannas Weg, weil ich will, dass du kannst gemütlich bei uns rumlaufen. Ja, heute bin ich noch mit der Fena unterwegs gewesen. Und sie spielt ja immer so gerne mit dem Stecken. Und sie hat mir ihn vorbeigeschmissen hey, und ich wollte auflesen, weil ich dachte, nein, also vor meine Füße sicher nicht. Bücke mich und schaue mal, was ich entdeckt habe. Hey. Morchles. Vom Feinsten und recht gross. Ja, letztes Mal hat mir einer gesagt, der Berti, hat mich gefragt, ob ich schon Morcheln gefunden habe. Es sei hier viel Morcheln. Habe ich gesagt, nein, bis jetzt noch nicht. Und zack, ein paar Tage später finde ich schon die ersten. In the morning. So, jetzt ist die dritte und letzte Runde Saatgut. Wir sind neue Wege gegangen, habe ich ja schon gesagt. Und wir haben jetzt angefangen, neue Sachen anzusehen. Das ist jetzt da eine Mischung von Luzerner, von einer Walliser Grasmischung, also Reihgräser und Klees und Knallgräser und allerlei. Plus noch Sonnenblumen und plus noch Hanf. Und das haben wir jetzt, wenn wir eben neue Wege gehen und neue Ideen sich kristallisieren, auf Jacks Garten, im Klanghang und in der Weide rechts sind wir überall am Verteilen, damit das schön fleissig wächst. Und ja, Marc, ich würde sagen, die letzte Runde, dann machen wir Feierabend. Oder? Oder hast du Lust, zum zwei Runden zu machen? Das Holz verräumen wir noch. Von Holz verräumen wir noch. Genau, und da ist gut und überhaupt, es ist einfach, ich sage dir, es sind so viele Entwicklungen passiert da oben. Wir da mit dem Marc austauschen. Ah, Permakulturprinzip Nummer 7, glaub's. Talk about it and accept feedback. Drüber reden, Feedback akzeptieren und so entwickeln lassen. Schnurren ist genauso wichtig wie Lupfen. So, jetzt geht's weiter. Ladies and gentlemen, this is Mary Bauer. I am telling you, one of the most precious flowers on earth is Mary Bauer. And not many people know this. Nobody knows it actually because I've never actually said it out loud. But first, I want to say having you up here has been one of the highlights of our year so far. Oh wow! Thank Because you I very know much. How much of an effort it was to come up. I put into it. Yeah, I know, and I appreciate that. Honestly, it's a highlight. And also, everything, Mary, that you've ever done for me or accepted from me and still talk to me, knowing me all these years, Mary. A second mum. And nobody's ever heard that. That's the first time that Mary's heard it and you've heard it. Hey, Dad. Aren't you lucky? Yes, I am. Yes, you are. Thanks for coming, you two. See you soon. I love carrots in the eve. I love carrots in a salad or a sandwich. Es ist Samstagmorgen und ich habe mir ein Ostergeschenk gemacht. Ich bin zum ersten Mal, seit ich da oben bin, ausgeschlafen. Also ausgeschlafen, gell, Bonnie? Ja, Bonnie hat mich vermisst, gell? Ein bisschen länger geschlafen. Es ist tatsächlich schon 7:30. Und ich liege nicht im Bett. Herrlich. I love carrots from their roots. Jetzt habe ich meine Brille an, habe ich gesehen, es ist gar nicht 7:30. Es ist schon zehn vor acht. 20 Minuten mehr. Wow, gerade ein bisschen Freude. Ein bisschen ausgeschlafen. To their leaves. 5:30. Wir haben Besuch gehabt. Die Salzgeber sind auf Besuch gewesen. Plus Dan und Fernandino. Bloß, wir sind den ganzen Tag beschenkt worden mit Gästen der Bar. Ist das schön gewesen. Sogar Essen ist gegessen worden. Ich will nur sagen, schöne Ostern ist es. Und danke vielmals für das halt. Danke. Well, I love carrots that are homegrown. Menschen weg sind, Spaziergänger sind vorbei, gibt es Zeit, zum mit den Tieren zu sein. Gell? Dann ein bisschen bürsten. Oh, Sunny will auch. Wo ist das, Sunny? Ui, ui, ui. Es ist 8:15 und zum ersten Mal, seit die Spice Girls da sind, sind sie von allein rein. They are oh so crunchy sweet. Ah, Ostersonntag. Ja, Die Sonne scheint. Herrlich. Die Bar ist bereit. Die sind gefüttert. Und jetzt schließen wir das Video ab, weil heute gibt es noch Besuch. Ja. Etwa wie. Weiter mit Besuch. Oh, da war das Matsche gewesen. Geht weiter mit Besuch nach Salzgitter gestern. Heute Johnny wieder mal. Und ja, an der Bar wird es auch vermutlich einiges gehen, weil die Sonne scheint. Was sind wir? Wir sind glücklich und zufrieden. Also wir sind bereit. Die Leute gehen wandern bei dem schönen Wetter. Ja, genau. Yeah. Yes, es ist Sonntag, die Leute gehen wandern. Und ja, wir danken dir fürs Zuschauen, fürs Liken, Teilen, abonnieren, unterstützen. Und kommentieren. Und nochmal Happy Birthday, Dave. Danke, Mary. Danke, Salzgebers. Danke, Marc. Danke, danke, danke. Danke, Claudia. Ja, ich danke dir. Tschüss zusammen. Tschüss. Yep, that's a carrot.